FEBC pan thuzaksakna ong nei nuam ing. Ong tung ding September ni 5 ni ciangin FEBC a gukveihna buaihlakna kinei ding hi. Tua taka a khel thei dingte hileh subject 15 pan a tungsiah a zo khinte khel thei ding hi. Subject 15 a zo khinten sang sung om laiteng zong piak kul dinga, subject sungah a man nai lote zongin pel loin kah kul lai ding hi. Buaihlak man tawh kisai-in ong zasak ding hi. Level 1 75, Level 2 100, BTh 150, MA 175 hi ding hi. Buaihlakna sumpiakna sungah a kihel teng hileh pen buaihpuan, diploma, certificate le banquet ah an nek man hi ding hi. Banquet sungin u le nau sanggam lawm le gual i puak nuap le mi khat ciang 15 hi thuah ding hi. Buaih la ding US a omte in i sumkempipa Sia Peter Lian kiangah clearance letter lak kul dinga, tua le graduation form zong na phih kul ding hi. Tua graduation form pen hih QR code a om dinga, tua le a link zong no kiangah ong kikhak ding hi. Tua tegel pel loin na hih kul ding uh hi. Lawh mahmahna tawh i vekpi-in kimukim ni.